בית, און מען רעדט דא ווער ס'איז נאמן, מען רעדט דא פון נאמנות'ן, איז מען האט נעכטן געענדיגט מיט ווען אסיפי, ווען ס'איז דא נאמנות אין אסיפי, מען האט אנגעהויבן מיט די הלכה אז א חיה, דהיינו א midwife, איז נאמנת ווילאנג זי שטייט דארט, צו זאגן אז דער קינד איז דער בכור, וועלכע קינד איז א בכור. איז לאמיר האלטן אונז דא, און מען האט אויך געזען די הלכה פון יא, מען האט געזען די דריי די דריי מענטשן וואס זענען נאמן, אסופי, חיה, און פוטרת חברותיה וואס זענען אלע נאר נאמן גלייך. זאגט די גמרא תנו רבנן, נאמנת חיה לומר, א midwife איז נאמן צו זאגן זה כהן, זה לוי, זה נשיא וזה ממזר. ס'איז דא א הויז וואס איז א birthing center אזא, און די אלע חברה א כהן מיט א לוי מיט א ממזר מיט א נשיא האבן אלע געגעבן birth, יעצט זאגט די חיה, okay דער קינד איז א כהן און דער קינד איז א ממזר, איז פשט אז די חיה האט בעצם מורא'דיגע מורא'דיגע power, זי קען זאגן אויף א מענטש אז ער איז כשר צו טון די עבודה און תרומות און מתנות כהונה, און פסל'ען איינעם לבוא בקהל. איז די חיה איז נאמנת לומר זה כהן זה לוי זה נשיא זה ממזר. במה דברים אמורים שלא קרא עליה שם ערעור. אויב דאס איז נאר אויב קיינער נישט מערער אויף איר אויף וואס זי זאגט. יא, פשט אזוי, זי זאגט אז דער קינד איז א ממזר, און יעדער וואס קען מיט איר דארפסטו גלייבן, נישט קיין ברירה. אבער אויב איינער זאגט אז ס'איז נישט אמת, דער קינד איז נישט קיין ממזר, דאס איז מיין קינד, דאס איז א כהן, איז די הלכה אז די חיה איז נישט נאמנת, אבל קרא עליה ערעור אינה נאמנת, זאג מיר איך פארשטיי נישט, ערעור דמאי, ווער איז דא מערער געווען? אילימא ערעור חד, איינער האט געזאגט, זי זאגט אז דער קינד איז א ממזר, און און איינער פון די עלטערן זאגן דאס איז מיין קינד, דאס איז א כשר, לאמיר זאגן. איז זאגט די גמרא אזא ערעור אמר רבי יוחנן אין ערעור פחות משניים. דאס איז נישט קיין ערעור. א ערעור איז נאר, א ערעור איז נאר ווען עס איז דא צוויי מענטשן וואס קומען מערער זיין אויף איינעמ'ס יחוס, דאס איז significant. אבער סתם איינער וואס קומט צו צו א צווייטן און זאגט איך בין מעיד אז דער מענטש איז א ממזר, איז איז גארנישט ווערט. א ערעור, איינער וואס וויל מערער זיין אויף איינעמ'ס יחוס דארף זיין מיט עדים. און זאגט די גמרא, איז אלא ערעור תרי, אין הכי נמי, מען רעדט דא אז דער חיה האט געזאגט אז דער קינד איז א כשר, קומט איינער מערער זיין און ער זאגט אז ער איז א ממזר איז נישט גוט, איז כאילו care איך נישט, איז די חיה ווייטער נאמנת צו זאגן אז דער קינד איז א כשר. אבער אויב צוויי מענטשן זענען געקומען, די חיה זאגט אז דער קינד איז א איז א איז א איז א כשר, איז א כהן, און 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 צוויי עדים קומען זאגן אז די קינד איז א ממזר, איז דעמאלט זענען זיי טאקע נאמן און זי נישט נאמן. דאס איז די גמרא זאגט, די גמרא זאגט א חיה איז נאמנת לומר זה זה נתין זה ממזר. נאר וואס, נאר ווען ס'איז נישטא קיין ערעור פון עדים, אבער ס'איז דא ערעור פון צוויי מענטשן, יעמאלט זאג איך אז אז טאקע איז זי נישט נאמנת. איבעית אימא, אדער ניין, לעולם המלך ערעור חד, אז אפילו איינער איז אויך גענוג, וכי אמר רבי יוחנן אין ערעור פחות משניים, הני מילי דאיתא חזקה דכשרות, אבל היכא דליכא חזקה דכשרות חד נמי מהימן, ווען דארף מען האבן צוויי מענטשן צו פסל'ען, ווען דארף איך האבן צוויי מענטשן מערער צו זיין אויף איינעמ'ס יחוס, דאס איז א נארמאלער מענטש, איינער וואס האט א חזקת כשרות, און פשטות איז ער כשר, יעדער מיינט ער איז כשר, ביז היינט הייסט ער א כשר, היינט וויל איינער קומען זאגן okay דער מענטש איז א פסול, בסדר וויאזוי קומסטו פסל'ען א מענטש? וואס צוויי עדים קענסטו פסל'ען, איין מענטש קען אים נישט פסל'ען. דא אבער, דא איז נישטא קיין חזקת כשרות, ווייל דא אין די זעלבע צימער, כולי עלמא מודה דא דא א ממזר. דא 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 א ממזר מיט א נתין מיט א כהן מיט א לוי, כולי עלמא מודה. ממילא דא, קיינער קומט נישט ארויס אין די צימער מיט א חזקת כשרות. און ממילא איז דארט איז איז דארט איז אפילו רבי יוחנן מודה אז דארט איז אפילו איינער מערער איז אויך גוט. זי זאגט דער קינד איז א כהן, קומט א צווייטער און זאגט ניין איך האב געזען דער קינד איז א ממזר, איז נישטא דא קיין חזקת כשרות, דער baby האט נישט קיין חזקת כשרות, וועגן די next door neighbor, איינער פון די צוויי זענען א ממזר. און ממילא, בסדר, זי זאגט אז דער איז א כהן, און דער חד זאגט מיט א וודאות אז נישט, בסדר, איז דער חד דאס איז מעיד, איז ער פונקט אזוי נאמן ווי איר, אפשר מער נאמן ווי איר. על כל פנים זי האט נישט קיין נאמנות דא צו זאגן וואס איז וואס אויב איינער איז מערער אפילו איינער ווייל ס'איז נישט דא קיין חזקת כשרות. ווען ס'וואלט יא געווען חזקת כשרות וואלט מען געדארפט האבן צוויי עדים אויף מערער צו זיין. דאס איז מה שנוגע צו חיה. נאמן בעל מקח לומר לזה מכרתי לזה לא מכרתי. אדער אין מכרתי. אז א א salesman איז נאמן צו זאגן איך האב פארקויפט די merchandise, עס איז דא צוויי מענטשן וואס טענה'ן זיך ווער האט געקויפט די merchandise, צוויי מענטשן טענה'ן זיך, ער זאגט ער האט געקויפט, ער זאגט, איז די. seller איז נאמן צו זאגן איך האב עס פארקויפט פאר אים. פיין, נאמן מקח לזה מכרתי לזה מכרתי, במה דברים אמורים בזמן שמקחו בידו, אבל אין מקחו בידו אינו נאמן. גמרא, ווען איז דער seller נאמן צו זאגן פאר וועם ער האט פאר וועם די צוויי מענטשן fight ן ווער האט עס געקויפט, איז ווען איז דער seller נאמן, ווען גייט מען אים פרעגן, דאס איז ווען ער האלט נאך די merchandise אין די האנט, ווען ער איז נאכנישט געגעבן. ווען ער האט עס נאכנישט געגעבן דעמאלטס דארף ער געדענקן אין קאפ פאר וועם צו געבן די merchandise, און ממילא היות אויף אים ליגט צו געדענקן פאר וועם צו געבן, גלייב איך אים אז מיט אים האט ער גע deal ט. יא, ראובן און שמעון טענה'ן זיך ווער האט געקויפט דא די phone. און זיי הרג'נען זיך ארום. ער זאגט ער האט געקויפט, ער זאגט ער האט געקויפט. קומט די seller און די seller זאגט ראובן האט עס געקויפט. זאגט די גמרא, ווען איז די seller נאמן צו זאגן ראובן האט עס געקויפט? ווען די seller האלט נאך די phone אין די האנט און ממילא ער אין קאפ מוז געדענקן it's his business to know פאר וועם צו געבן די phone. אבער אויב ער האט שוין געקויפט די phone און יעצט צוויי מענטשן טענה'ן זיך ווער עס האט עס געהאט געקויפט און ער האט שוין נישט ער האט עס שוין נישט איז דעמאלטס ער נאך סתם א מענטש אין די גאס. ער האט נישט קיין שום נאמנות צו זאגן איך האב עס פארקויפט אים נישט פאר יענעם, דו געדענקסט נישט, האסט פארגעסן. האסט נישט קיין סיבה צו געדענקן, דאס איז די point, האסט נישט קיין סיבה צו געדענקן. פארוואס זאלסטו געדענקן א מעשה וואס איז געשען? האסט פארקויפט, עס קען זיין אזוי דו זאגסט פארקויפט יענעם, ביסט זיך טועה געווען, האסט פארקויפט פאר יענעם. ווען דו האלטסט עס נאך אין די האנט, דיין גאנצע ביזנעס ליגט אויף דעם יעצט אז דו מוזט דאגה'נען פאר וועם עס צו געבן, מיט וועם דו האסט גע deal ט, ביסטו נאמן. אבער אויב עס ליגט שוין נישט ביי דיך אין די האנט איז נישט, זאג דו מיר איך פארשטיי נישט, א פשוט'ע עצה, פרעג דעם מענטש, אפילו דו גלייבסט נישט פון וועם ער האט פארקויפט, פון וועם האט באקומען געלט, דאס וועט ער געדענקן. פרעג אים פון וועם האט ער באקומען געלט, וועם וועם האסטו באקומען א wire פון, זוך דיינע שטרות, טרעף טרעף א שטר, טרעף דאס, א מענטש געדענקט ווער עס האט אים געגעבן געלט, איז געדענק, איז קוק ווער עס האט דיך געגעבן געלט, אפילו מען האט שוין געמאכט די sale, אפילו דו האסט שוין נישט די merchandise אין האנט, ווער עס האט דיך געגעבן געלט געדענקסטו יא? פיין, זאל זיין נאמן, די גמרא פארשטייט אז א מענטש, א מענטש געדענקט נישט ביזנעס וואס ער האט שוין געטון, ס'איז נישט נוגע פאר אים. פיין, די גמרא, פיין, no problem, כ'בין מסכים מיט דעם. אפילו איך געדענק נישט ביזנעס וואס איך האב שוין געטון, וואס איך האב שוין געענדיגט, על כל פנים איך זאל געדענקן מיט וועם איך האב געמאכט, מיט וועם איך האב exchanged money. אזא אזא זאך וואלט איך געדארפט געדענקן אפילו נאכדעם, אזא זאך געדענקט א מענטש. די גמרא ס'העלפט נישט, ווייל למעשה ביידע האבן אים געגעבן געלט. זאגט די גמרא. אה, פיין. ווען איך זע זיין מאן, okay, זאג מיר אזוי צריך דנקט מתרוייהו ואמר חד מדעתאי, איינעם האב איך גענומען געלט ווייל כ'האב negotiated מיט אים ביזנעס און איך האב געוואלט נעמען די געלט פון אים, וחד בעל כרחי, און איינעם האב איך אריינגעשטופט געלט דארט און איך האב נישט געוואלט, און ממילא געלט האב איך גענומען פון ביידע, ולא ידיע האי מדעתיה והאי לא מדעתיה, און אונז ווייסן נישט וועלכע, meaning ער טענה'ט ער ווייסט, אבער אונז ווייסן נישט, אונז ווייסן נישט ווער איז געווען בעל כרחי און ווער איז געווען מדעתו, איז דעמאלטס ווענדט זיך, אויב האט ער שוין געגעבן די merchandise, איז ער נישט נאמן, איז ער א מענטש פון די גאס. אויב אויב האט ער נאך די merchandise אין די הענט, זאג איך אז ער אין קאפ ווייסט, און איך גלייב אים גענוג צו זאגן וועם ער האט גענומען מדעתו וועם ער האט גענומען בעל כרחו, און ממילא וועט ער זיין נאמן צו געבן די דאס פאר וועם ער וויל, און ער דארף נישט צוריק געבן די געלט פאר די אנדערע מענטש. פיין. דאס איז בנוגע די נאמנות פון א merchant. נאמן דיין לומר לזה לזה זכיתי לזה חייבתי. עס איז געווען א דין תורה דא, 10,000 דאלער. איז די שאלה איז, האט ער געדארפט צאלן אדער האט ער נישט געדארפט צאלן? איז די דיין נאמן צו זאגן, מיט אים האב איך געזאגט חייב אים פטור, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דארף די נאמנות פון די דיין? קוק, וואס איז די פסק? די דיין האט געשריבן א פסק, קוק אויף די פסק, זאגט די גמרא מען האט שוין נישט פסק, ס'איז פארלוירן געווארן, צוריסן געווארן. זאגט די גמרא בסדר, האסט א, וואס איז די וויכוח דא? ווער איז חייב ווער פטור? מאך נאך א דין תורה. וואס דארפסטו די נאמנות פון דיין וואס ער האט פריער געזאגט? מאך א נייע דין תורה, הער זיינע טענות, ער האט געבארגט, ס'דא א שטר, ס'דא א גוטע שטר, נישט קיין גוטע שטר, ס'דא עדים, נישטא קיין עדים, מאך די זעלבע שפיל נאכאמאל, whatever דו האסט געטון די ערשטע מאל טו די צווייטע מאל, זאגט די גמרא ניין, ס'איז דא געוויסע דיני תורה וואס דו קענסט נישט מכריע זיין מיט evidence, ס'איז דא אמאל א דין תורה וואס ביידע זייטן האבן א equal case, רוב דיני תורה זענען טאקע נישט אזוי, רוב דיני תורה איז דא א עפעס א איז דא א איז דא איז דא א וויכוח, איז דא א שטר וואס איז אדער יא גוט אדער נישט גוט, איז דא עדים וואס זענען אדער יא גוט אדער נישט גוט, איז דא אדער בית דין, איז דא שכנים, קרובים, איז דא כל מיני זאכן וואס מען קען דא נוצן. אסאך מאל איז דא א מצב נישט דא וואס צו טון. למשל איז דא א מעשה אין די גמרא אז איינער האט פארקויפט א פעלד און ער האט געשריבן א שטר אז ער קויפט א פעלד פון יענעם און יענעם, בן יענעם און יענעם, איז דא צוויי מענטשן מיט די זעלבע נאמען און ביידע טענה'ן זיי האבן געקויפט די פעלד. איז דא נישט דא גארנישט. נישט דא. אין. ביידע האבן א equal case. איז וואס די הלכה? די הלכה איז שיטת די דיין. בעצם ס'מיינט די דיין קען טון וואס ער וויל. ס'נישט דא דא קיין, ס'נישט דא קיין שום אין די case, meaning אין די evidence, אין די case, אין די מעשה, איז נישט דא קיין שום מעלה וואס איינער האט אויפן צווייטן. דאס רוב דיני תורה קען נישט אנקומען דארט, ווייל רוב דיני תורה איז זיכער יא אייביג דא, קען מען טרעפן, דא איז נישט דא, און וואס קענסטו טון? דו מוזט נאר מכריע זיין די דין תורה, איז שיטת די דיין און מיינט די דיין קען טון וואס ער וויל, קען זיין די דיין קען follow ען זיין gut feeling basically, די דיין פילט follows his gut, איז דעמאלטס, דעמאלטס די פראבלעם, די מאכן די מאכן נאך א דין תורה, וועט ארויסקומען אנדערע תוצאה. ווייל ס'נישט דא דא עפעס אין די case וואס גייט דיך lead ן צו די זעלבע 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 זאך נאכאמאל, און ממילא איז דא דא א פראבלעם ווייל די דיין האט שוין גע'פסק'נט, בעצם ס'איז געגאנגען פאר איינעם, און ווען איך גיי נאכאמאל מאכן די case גייט פונקט אזוי קענען אנקומען צו א צווייטן, קען איך נישט מאכן נאך א דין תורה, דארף איך די נאמנות פון די דיין. זאגט די גמרא אז די דיין ווי לאנג די חברה שטייען נאך אין front פון אים, איז די דיין נאמן צו זאגן פאר וועם האט מען חייב געווען וועם איז זיי געווען, זענען ארויסגעגאנגען, טא וועט נישט דא וואס צו טון. נאמן דיין לומר לזה זכיתי ולזה חייבתי, פרעגט די גמרא במה, זאגט די גמרא במה דברים אמורים בזמן שבעלי דינים עומדים לפניו, אבל אין בעלי דינים עומדים לפניו אינו נאמן זיי שוין נישט נאמן. פרעגט די גמרא ונכתב זכותו מאי נקט, ווער האלט די זכות, ווער האלט א שטר וואס שטייט אז ער האט זוכה געווען אין דין תורה, זאגט די גמרא לא צריכא דקרי זכות זיי זיך צוריסן, זאגט די גמרא ונעדה ונדיינה, זאל מען מאכן נאך א דין תורה, זאגט די גמרא בשיטה דדייני, דאס איז די שיטה דדייני וואס אונז האבן גערעדט פון, אז ס'איז נישט דא קיין הכרעה אין די case ווי ס'גייט. פיין. אמר רבי נחמן א נייע זאך. עיין ד' עמוד א', שלושה נאמנים על הבכור. דריי מענטשן זענען נאמן צו זאגן אויף איינער אז ער איז א בכור. וואס איז נוגע א בכור? פי שניים האבן מיר געשמועסט. חיה, אביו ואמו. חיה איז די midwife, זי נעמען נאמנת לאלתר, אזוי ווי מ'האט שוין געשמועסט נעכטן, אז זי איז נאמנת ווי לאנג זי שטייט אין די צימער. אדער ווי לאנג זי דרייט זיך פון נישט ארום די פנים. איז דאס איז א midwife, זי איז נאמן צו זאגן אז דער קינד איז א בכור. אמו כל שבעה, די ערשטע וואך איז די מאמע איז די טאטע קוקט נישט אן די baby די ערשטע וואך, וואס האט עס צו טון מיט די baby? דארף אנקוקן די baby, איז די ערשטע וואך נאר די מאמע, איז די מאמע איז נאמנת צו זאגן ווייל זי נעמט איבער די נאמנות פון די חיה, די חיה זאגט איר ווער די בכור איז, זי נעמט עס איבער. אביו איז פון די אכטע טאג וואס די טאטע האט א מצוה אריינצונעמען די קינד צו א ברית, איז דעמאלטס די טאטע מישט זיך אריין אין זיין זון זיינע קינדער'ס ביזנעס, פון דעמאלטס איז נאר די טאטע נאמן. יא, איז אמו חיה לאלתר אמו כל שבעה אביו לעולם, כדתניא, יכיר, שטייט כי את בכור בן השנואה יכיר, אז די טאטע העט זאגן אז די טאטע דארף מכיר זיין ווער די בכור בן השנואה איז, נישט נאר די טאטע אליין דארף מכיר זיין, דהיינו ער דארף מכיר זיין ווייל ער דארף געבן פי שניים פאר די בכור, נאר יכירנו לאחרים, די טאטע איז אין די position וואס ער איז מכיר פאר אנדערע מענטשן, ער זאגט פאר אנדערע מענטשן ווער זיין זון די בכור איז, פשט איז די תורה דא געבט נאמנות פאר א טאטע צו זאגן וועלכע פון זיינע קינדער איז די בכור, אלע וואס זיי זעען אויס די זעלבע עידזש, די קינדער פון ניין ווייבער, אלע וואס זיי פונקט געבוירן די זעלבע טאג, די טאטע איז נאמן צו זאגן ווער די בכור. יכירנו לאחרים. אבער ער באקומט די, ער באקומט עס איבער פון. ער באקומט עס פון די מאמע, און די מאמע, יא, לכאורה באקומט ער עס פון די מאמע, און זי באקומט עס פון די חי. מכאן אמר רבי יהודה נאמן אדם לומר זה בני בכור. פיין, נאמן אדם לומר זה בני בכור. גוט. כשם שנאמן לומר זה בני בכור, כך נאמן לומר זה בן גרושה בן חלוצה. וחכמים אומרים אינו נאמן זאגן א בן גרושה בן חלוצה. רבי יהודה זאגט אזוי ווי אז א מענטש איז נאמן צו זאגן זה בני בכור, פונקט אזוי איז אויך נאמן צו פסל'ן זיין זון און זאגן אז מיין זון איז א פסול, ער איז א בן גרושה בן חלוצה, אבער ער איז א כהן און דער זון איז א חלל. איז די ראשונים מוטשענען זיך זייער שטארק, וואס הייסט כשם, ווי קומט עס אריין? יכיר שטייט, דאס שטייט נישט. יא, מיני חכמים זאגן אינו נאמן, שכוח. אבער וואס זאגט רבי יהודה? רבי יהודה זאגט, כשם שנאמן לומר זה בני בכור, כך נאמן לומר זה בן גרושה בן חלוצה. פארוואס? איז זאגט תוספות, אז וואס האט די גמרא גע'דרש'נט כי את בכור בן השנואה יכיר? איז האט די גמרא פריער גע'דרש'נט שנואה מיינט שנואה בנישואיה, אזוי האט די גמרא גע'דרש'נט אויף סמך ח', אז שנואה מיינט אז נישט, די גמרא פרעגט עס איז דא עפעס אהובה לפני מקום שנואה לפני מקום, אלא מאי אז שנואה מיינט אז כי תהיין לשני אנשים אחת אהובה ואחת שנואה, אז אז ס'חל כי תהיין אז ס'חל קידושין אפילו ביי גרושה לכהן, אזוי לערנט די גמרא ארויס יענע פסוק. זאגט רבי יהודה יכיר אז די יכיר גייט ארויף אויף ביידע, כי את בכור בן השנואה יכיר מיינט סיי יכיר אז ער איז די בכור, און סיי יכיר אז ער איז א בן השנואה. זייער שיין, ממש gorgeous. איז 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 וועגן דעם זעהט רבי יהודה דא אין די פסוק אז נישט נאר אתה אינו נאמן לומר זה בני בכור, אינו נאמן לומר סיי זה בני בכור, און סיי צו זאגן אז די זון איז א פסול, חכמים האלטן אז ס'איז נישט אמת, חכמים זאגן אז אינו נאמן אז מ'איז נישט נאמן, אדער א טאטע איז נישט, א טאטע א כהן, אדער any טאטע בעצם נישט דער קינד איז א ממזר, דער קינד איז א ממזר איז רוב מאל נישט דער טאטע, איז ער נישט נאמן anyway, אבער אבער יא וועגן דעם איז אמאל א שאלה וואס איז ווען איינער זאגט אויף איינעם אנדערש זה בני ממזר, פיין, איז על כל פנים איז דאס איז די נאמנות פון די טאטע, א טאטע איז נאמן צו זאגן זה בני בכור, און ווען ס'טוט זיך א גרויסע ירושה און ס'איז דא קינדער וואס איינער האט א גאנץ לעבן האט ער געמיינט אז ער איז דער בכור, קען דער טאטע זאגן פאר א יונגערע קינד, זאגן דער איז דער בכור. און ווען נישט, ער וועט זיין דער בכור, דו קענסט גארנישט טון. איך בין נייגעריג היינט, ווען זאכן זענען אזוי well documented, איז בכלל שייך צו טון אזא זאך? מסתם נישט. אבער זיכער איז דא pictures מיט זאכן. מיט מיט blood types מיט DNAs, fingerprints, היינט איז דא bracelets, יא, לכאורה די גאנצע זאך נישט אזוי. וואס? פארוואס? אויב איינער האט, ניין, אין הכי נמי, בדרך כלל איז עס שייך בעיקר ביי twins, אבער אויב איינער האט ביי בכור קען עס זיין אז איינער האט קינדער פון צוויי ווייבער, איז דארט און ביידע זענען די זעלבע עידזש, נאכאמאל, יעדע איד העכער 100 יאר האט נישט קיין אנונג ווען זיין birthday איז, right? קיינער ווייסט okay, מענטשן קענען פונקטליך זייער birthdays. הא? בדרך כלל מענטשן ווייסן נישט פונקטליך. אבער within a year, דאס. אין הכי נמי, ס'איז בעיקר נוגע ביי twins, גערעכט. אבא שאול היה קורא לשתוקי בדוקי, אין די משנה איז געשטאנען אז ס'איז דא א שתוקי, וואס מיינט א שתוקי? קול, אז אז איינער וואס רופט זיין זיין איינעם זיין טאטע און זיין מאמע מאכט אים שטיל, אונז האבן שוין נעכטן געזען באריכות אז א שתוקי מן התורה איז מותר לבוא בקהל, און די סיבה פארוואס נישט איז מה לעשי ביוחסין, אז איז אסור לבוא בקהל. ער קען חתונה מיט א ממזר, אבער ער קען נישט חתונה איז א ספק ממזר, וואס קען נאר חתונה מיט א ממזר נישט מיט א ישראל. אבא שאול פלעגט רופן אשתוקי אבדוקי. גמרא וואס מיינט דאס? מאי בדוקי? לימא שבודקין את אמו, ואומרת לכשר נבעלתי. איז נאמנת? פשט איז אזוי, קען זיין אז די גמרא וויל זאגן אז טאקע א שתוקי איז אסור לבוא בקהל, דאס איז ווי לאנג מען רעדט נישט מיט די מען רעדט נישט מיט די מאמע, אבער אויב מען בעצם איז א שתוקי, איז א גאנץ לעבן איז זי שטיל געמאכט, יעצט מען איז צוגעגאנגען צו די מאמע, האט איר געפרעגט הער מיך אויס, וואס איז די מעשה דא מיט די קינד? דו ביסט געווען א פנויה, איז די פרוי איז א פנויה, so ס'איז גרינגער, יעצט מען פרעגט וואס איז די מעשה מיט די קינד, זי זאגט בסדר, ער איז די טאטע. די רגע זי זאגט בדוקי האסט בודק געווען וואס איז נאכגעגאנגען, איז בסדר, ס'איז כשר, מחיה, קען זיך ארויסדרייען פון די גאנצע זאך. גמרא אבער מ'דארף נישט האבן די משנה, ס'איז דא א אפענע משנה, תנינא חדא זימנא, זאגט ניין היתה מעוברת, עס שטייט שוין ערגעץ אנדערש די הלכה, אז וואס? איז כמעט כרבי גמליאל תנינא חדא זימנא, תנן היתה מעוברת, א פרוי געווען מעוברת, ואמרו לה, מ'האט איר געפרעגט, מה טיבה של עובר זה? וואס איז די מעשה מיט די עובר? זי איז א פנויה. איז ווי קומט א פנויה יעצט? וואס איז די מעשה דא? איז האט זי געזאגט, מה טיבה של עובר זה? אמרו להם מאיש פלוני וכהן הוא. פיין, ער איז די טאטע. רבי גמליאל ורבי אליעזר אומרים נאמנת, רבי יהושע אומר לא מפיה אנו חיים. רבי יהושע זאגט אים איך רבי גמליאל, רבי גמליאל זאגט טאקע מען גלייבט איר, אבער רבי יהושע זאגט אים וואס זאל איך איר גלייבן, לא מפיה אנו חיים, מען גלייבט נישט פון איר מויל, יעדע זאך וואס זי זאגט, מען גלייבט איר נישט. און ממילא זע איך שוין, איז סך הכל וואס דו זאגסט מיך אז אבא שאול האלט ווי רבי גמליאל. בסדר, די הלכה איז דאך נישט ווי רבי גמליאל, ס'איז נישט קיין. אמר רבי יהודה בר שמואל הלכה כרבי גמליאל. ממילא וואס דארפסטו האבן דא נאך א משנה אז אבא שאול קורא לשתוקי בדוקי? גמרא ניין, חדא לאחר שבאה וחדא לאחר שבבתה. אז די דאס רבי גמליאל איז מכשיר איז נאר מכשיר די פרוי אליין, ס'העלפט נישט פאר די קינד. ווען מ'גייט צו צו א פרוי מ'פרעגט איר מה טיבה של עובר זה, און זי זאגט, מ'מיינט איר נישט צו פרעגן וואס די מעשה צו די עובר איז כשר אדער נישט, וועגן איך care נישט וואס זי זאגט, איך גיי נישט גלייבן די מאמע anyway. איך וויל וויסן אויב די פרוי אליין איז כשר חתונה צו האבן מיט א כהן. וועם איז געווען די בעילה? די בעילה איז געווען צו א גר לאמיר זאגן, וואס דעמאלטס איז זי א זונה. כ'ווייס נישט צו א גר פסל'ט, נישט אמת איך הער צו זאגט אים sorry, צו ס'איז געווען צו א גוי, אדער צו א ממזר אדער anyone וואס איז פסל'ט א פרוי פאר כהונה ווייל דאס געבט איר א דין זונה, אדער ס'איז געווען צו א כשר, פיין, איז אויב זי זאגט לפלוני נבעלתי און ער איז א כהן, איז זי מעג ער מארגן חתונה מיט א כהן. פיין, נאך א שאלה. אבער אבער איז אבער פאר די קינדער האט עס קיינמאל נישט געהאלפן, און אבא שאול קומט זאגן אז די קינד איז אויך כשר, דאס איז די מנהג דאס רבי גמליאל זאגט אז איך גלייב די פרוי פאר וועם זי איז נבעל געווארן דאס איז נאר אויב זי האט זיך געפאזלט מיט די בעילה, דאס איז מחלוקת רבי גמליאל מיט רבי יהושע אבער אבער פון די קינד, קיינער רעדט נישט פון די קינד, און אבא שאול האלט אז די קינד איז אויך נבעל. חדא לאחר שבאה וחדא לאחר שבבתה, זאג מיר הניחא למאן דאמר לדברי המכשיר בה פוסל בבתה, אלא למאן דאמר לדברי המכשיר בה מכשיר בבתה, ס'איז דא דארט א מחלוקת, אין כתובות איז דא די מחלוקת גופא, אויב, אין הכי נמי, לאמיר זאגן אז די גאנצע מדובר פון רבי גמליאל רבי יהושע איז נאר מ'האנדלט די פרוי אליין, מ'האנדלט נישט די קינד, די שאלה איז הא גופא, אויב איך גלייב די פרוי אז זי איז נבעל געווארן צו א כשר, איז דער קינד automatically כשר אדער נישט? אויב נישט, פארשטיי איך, איז דא איז דארפסטו האבן איין משנה דיך צו זאגן אז די פרוי איז כשר, און אבא שאול קומט מחדש זיין אז אפילו די קינד איז כשר. אבער אויב מיט דעם אז איך גלייב די פרוי automatically בין איך מכשיר די קינד אויך, איז ווייטער אבא שאול איבעריג. אבא שאול זאגט כל שתוקי בדוקי אז מען פרעגט די פרוי. אין כתובות שטייט שוין אז מען פרעגט די פרוי און מען גלייבט איר. אין הכי נמי מען רעדט דארט פון גלייבן אויף איר אליין. אבער by default, א by product פון דעם אז איך גלייב איר אויף איר אליין, גיי איך גלייבן פאר די קינד אויך, ממילא נישטא קיין שום חידוש אין אבא שאול. איז אבא שאול מאי אתא לאשמועינן? גמרא זאגט אבא שאול עדיפא מדרבן גמליאל, דאי מתא מהוה אמינא התם דרוב כשרים אצלה, דארט רעדט מען ווען מען פרעגט א פרוי אז ווען גלייב איך ביי א פרוי אז זי איז כשר איז ווען מען רעדט דא פון א פנויה, די גאנצע שטאט בעצם איז כשר פאר די פרוי, חוץ פון זעקס מענטשן וואס זענען אירע קרובים, חוץ דעם איז יעדער כשר ממילא גלייב איך איר. אבער ווען ס'וואלט געווען א אופן ווי לאמיר זאגן זי איז א ארוסה, אז ס'איז נאר דא איין מענטש בעצם וואס גייט מאכן די קינד אויס ממזר, און ס'גייט איין איין וואס גייט מאכן די פרוי א כשר'ע פרוי, און וואס איז דאס? און דאס איז נאר א איר ארוס, און וואלט איך געוואלט מיינען אויף אזא אופן גלייבט מען איר נישט, איז אבער שלא כר' דשתיקה בדיקי, אז אויף any אופן מ'פרעגט די מאמע גלייבט מען איר סיי פאר איר סיי פאר די קינד. אמר רבא הלכה כרבי שאול. זאגט די הייליגע משנה, כל האסורים לבוא בקהל. יעצט פון דא ביז די end ווי מ'גייט היינט אנקומען, איז גיימער פרובירן אויסצוגעפינען וואס די משנה וויל. ווייל אונז האבן שוין לכאורה געלערנט אלע דינים וואס שטייען אין די משנה. דעם אונז האבן געלערנט אין די לעצטע משנה אז ס'איז דא עשרה יוחסין. די עשרה יוחסין צוטיילט זיך אין דריי groups. יא? וואס overlap ן. כהן לוי ישראל איז איין group, לוי ישראל משוחרר און א גר איז נאך א group, און משוחרר מיט א גר מיט פסולים לבוא בקהל איז א דריטע group. יא? יעצט שטייט אזוי. יעצט אין יעדע איינע פון די groups זענען מותר לבוא זה בזה. פיין. שטייט אזוי, כל האסורים לבוא בקהל, יעדער וואס איז אסור לבוא בקהל, וואס זענען לכאורה די דריטע group אין די פריערדיגע משנה, מותרים לבוא זה בזה. מעגן חתונה האבן איינער מיטן צווייטן. רבי יהודה אוסר, רבי יהודה זאגט אז נישט. רבי אליעזר זאגט פשרה, ודאין בוודאין איז מותר, ודאי ממזר מיט ודאי נתין מותר לבוא בקהל, ספיקן, ודאין בספיקן, ספיקן בוודאין וספיקן בספיקן, אסור. אז אז א שתוקי מיט א ממזר, אדער א שתוקי מיט א שתוקי איז אסור. ווייל דער ספיקא שתוקי אסיפי וכותי. כותים אנקומען שפעטער. זאגט ר' מאיר כל האסורין לבוא בקהל, וואס מיינט דאס? אילימא ממזרים נתיני שתוקי ואסיפי הא תנא ליה רישא, ממזרים נתיני שתוקי ואסיפי מותרין לבוא זה בזה, ס'שטייט שוין. ותו רבי יהודה אוסר אהייא, פיין, איז די תנא קמא שטימט נישט. יעצט וואס מיינט רבי יהודה? רבי יהודה זאגט, רבי יהודה דינגט זיך, רבי יהודה זאגט אז אין אסור לבוא זה בזה. איז אויף וואס גייט ער ארויף? אילימא אוודאין בספיקן. אז ער זאגט אז א אז איז נישט מסתבר צו זאגן אז רבי יהודה האלט אז א צוויי ממזרים טאר נישט חתונה האבן איינער מיטן צווייטן. so לאמיר זאגן יעצט גיימיר זאגן אז רבי יהודה זאגט אוסר ווייל ער האלט אז א שתוקי איז מחמיר. תנא קמא זאגט אז א ספק ממזר קען חתונה האבן מיט א ממזר ווייל ער איז אסור לבוא בקהל. רבי יהודה זאגט ניין א ספק נישט ווייל סוף כל סוף אפשר איז ער נישט קיין ממזר און ממילא איז ספק לא יבא בקהל השם. זאג מיר עס נישט אמת ווייל דאס איז רבי לעזער'ס פשרה. דו קענסט נישט נעמען רבי ש. ווער איז עס די צווייטע רבי יהודה, און זאגן אז רבי יהודה איז ווייל רבי אליעזר גייט ארויף אויף רבי יהודה, ס'איז דא דריי levels, תנא קמא זאגט די גאנצע דריטע category מותר לבוא זה בזה, רבי יהודה question mark, רבי אליעזר מאכט א פשרה, ודאי ודאי איז מותר לבוא זה בזה, ודאי ספק ספק ודאי ספק ספק אסור לבוא זה בזה, יא? זאג מיר וואס האלט רבי יהודה? רבי יהודה איז אסר'ט? וואס? האלט across the board א ממזר טאר נישט חתונה מיט א אנדערע ממזר? די גמרא וויל עס נישט זאגן. איז וואס זאגט רבי יהודה? רבי יהודה זאגט אז א ספק טאר נישט. אבער עס קען נישט זיין. עס איז גארנישט איבערגעלאזט פאר רבי יהודה. דאס איז I'm sorry פאר רבי אליעזר. דאס איז רבי אליעזר'ס חידוש. רבי אליעזר דער פשרה וואס קומט זאגן אז א ספק טאר נישט און אוודאי מעג יא. איז ממילא וואס זאגט רבי יהודה? איז אונז פארשטיי מיר נישט די משנה. יא מכלל דרבי יהודה לא סבירא ליה, האלט נישט פון רבי אליעזר'ס פשרה. וכי תימא רבי יהודה אוסר הגר בממזרת. אז אז רבי יהודה קומט אסר'ן ווייל אונז ווייסן מיר דאך שוין נישט דא מחלוקת רבי יהודה אויב א גר איז מותר מיט א ממזר אדער נישט, אונז האבן שוין געהאט נעכטן אויב קהל גרים מיקרי קהל, קהל גרים לא יקרי קהל, און רבי יהודה האלט קהל גרים מיקרי קהל, און וועגן דעם האלט ער אז א גר טאר נישט חתונה מיט ממזר, עס קען זיין דאס די משנה, כל האסורים לבוא בקהל מותרים לבוא זה בזה, זאגט די גמרא עס איז מיט די גר וממזר איז קטנה, כל האסורים לבוא בקהל קטנה, מען רעדט דא נישט פון איין specific case, מען רעדט דא פון כל האסורים, מען רעדט פון א general case, ס'איז נישט מסתבר צו ממעט זיין נאר איין specific case, ממילא וואס רעדט די משנה, דאס וויל די גמרא יעצט וויסן. די גמרא האט דאך נישט קיין פראבלעם לכאורה ער זאל אויך זאגן וואס ער האט פריער געזאגט, זיי דא מוסיף עפעס א חידוש. וואס שטייט דא וואס אונז האבן נישט פריער געוואוסט? איז פון דאס גיימיר פרובירן צו לערנען פון דא, יעצט וואס איך וויל מדגיש זיין וואס אונז גיימיר גיין back and forth די גאנצע צייט איז אזוי. ס'גייט דא מיט א premise, ס'גייט דא מיט א מיט א מיט א axiom, מיין איך צו זאגן. איינער וואס איז אסור לבוא בקהל איז מותר לבוא זה בזה. דארף ער זיין סיי איז אויב ער איז מותר לבא בקהל איז אסור לבא זה בזה. יא? לאמיר דאס פארשטיין. אויב איינער איז אסור, וואס שטייט דא אין די משנה? וואס איז די חידוש דא אין די משנה? וואס שטייט דא? די משנה קומט געבן א הגדרה. כל האסורים לבא בקהל, מותרים לבא זה בזה. so whatever דו גייסט רופן קהל, וואס דאס גייען מיר יעצט דריי פיר מהלכים מיט די גמרא וואס מיינט דער קהל וואס מען רעדט דא פון, וואס איז דער specific קהל וואס מען רעדט פון, אבער whatever it's gonna be, גייט די rule דארפן זיין, איינער וואס איז אסור לבא בקהל בקהל, איז מותר לבוא מיט אלע אנדערע מענטשן וואס זענען אסור לבוא אין דער קהל, און automatically איינער וואס איז מותר לבוא בקהל וואלט געדארפט אויכעט זיין אסור לבוא מיט די אלע מענטשן, די פראבלעם איז ביי קיין איינע פון די מהלכים אין די גמרא גייט דער rule נישט שטימען. so לאמיר זען. אמר אמר רב יהודה, הכי קאמר. כל האסורים לבוא בקהל כהונה, יעדער וואס איז אסור לבוא בקהל כהונה, יעדער איינער וואס טאר נישט חתונה מיט א כהן, איז איז מאי ניהו גיורת פחותין מבת שלש שנים ויום אחד, דלא כרבי שמעון בר יוחאי מותרים לבא זה בזה. meaning מ'דארף דא צולייגן א חידוש וואס איז נישט געשטאנען פריערדיגע משנה. so וואס די חידוש וואס די משנה לייגט צו איז, אז ס'איז דא איינער וואס איז אסור לבא בקהל, נישט בקהל, בקהל כהונה, דהיינו ס'איז דא מחלוקת אזוי, ס'איז דא א גיורת, דו ווייסט מיר א גיורת טאר נישט חתונה האבן מיט א גיורת טאר נישט חתונה האבן מיט מיט א כהן, פארוואס? ווייל א גיורת האט א דין פון א זונה, יעצט א גיורת טאר נישט חתונה מיט א כהן, יעצט פארוואס האט א גיורת א דין פון א זונה? ווייל זי איז געווען א גויטע און זי האט געטון וואס זי האט געטון, יעצט די שאלה דא איז, א גיורת האט נישט געטון וואס זי האט געטון ווייל זי איז געווען ווייניגער ווי 3 יאר אלט, און ממילא נישט דא בעצם קיין שום פראבלעם, פארוואס זאל זי נישט זיין מיט א לבא קהל? מחלוקת רבי שמעון בר יוחאי און די חכמים. אויב א גיורת איז פחותה משלש שנים, meaning אויב דאס אז א גיורת איז אסורה לבא בקהל אלס זונה איז across the board, יעדע גיורת איז אסור לבא בקהל, סגייט מיך גארנישט אן. און ממילא, אדער ניין, אדער א גיורת איז איז אדער אז אז נאר העכער פון שלש שנים. איז אונז קען מען יעצט דא אסר'ן. אונז קען מען דא זאגן אז א כהן א גיורת I'm sorry איז וואס א גיורת פחותה משלש שנים וואס איז אסור לבוא בקהל איז מותר לבא זה בזה מעג יא חתונה מיט א ממזר. יא? קלאר? א גיורת פחותה משלש שנים מעג חתונה מיט א ממזר. פארוואס? היות איז אסור לבוא בקהל. און רבי יהודה האלט? ניין רבי יהודה ווייטער לשיטתו וואס האלט אז א גר איז אסור בממזרת. יא? פיין. הכי קאמר, כל האסורים לבא בקהל כהונה מאי ניהו גיורת פחותה משלש שנים ויום אחד, איז דלא כרבי שמעון בר יוחאי, איז מותרים לבא זה בזה. פרעגט די גמרא וואס איז דלא כרבי שמעון בר יוחאי? ונוקמה בת שלש שנים ויום אחד פון די רבי שמעון בר יוחאי. ונוקמה בת שלש שנים ויום אחד, ואפילו רבי שמעון בר יוחאי, כ'האב א גרויסע. אה. שאלה דא וואס די גמרא האט דא אויפגעטון. יא יעצט פארשטיי איך. איך זע רשי איז מדגיש דאס. נאך אויב מען גייט דא, אויב מען, איז פשט אזוי, אונז לערנען די משנה טאקע אז מען רעדט פון גר נאר מיט וועגן גר מיט ממזרת. יא? איי האסט מיך פריער געפרעגט מיט די גר מיט ממזרת, איך כל האסורין לבא בקהל. און וואס האב איך אויפגעטון? איך האב געטייטשט די ווארט, איך האב געטוישט די טייטש פון די ווארט קהל. ביז יעצט האט קהל געמיינט קהל, ממילא ווי קומט אריין צו רעדן פון א גר מיט א מיט א מיט א ממזרת מיט א גר מיט א כהונה? אה, זייער גוט, איך האב געטוישט די טייטש פון די ווארט קהל, קהל מיינט נאר כהונה. איז מורא'דיג. יעצט ווער איז אסור לבא ווער איז אסור לבא בקהל כהונה? איז האבן מיר דא א גר, איז האבן מיר א שאלה דא יעצט פון א גר, וואס א גר קען נישט חתונה מיט א מיט א גיורת קען נישט חתונה מיט א כהן, איז דא האבן מיר א גאנצע וואס מען האט פריער געשמועסט, א גיורת פחותה משלש שנים ויום אחד, איז זי איז זי מעג חתונה מיט א ממזר לויט די חכמים, אבער נישט לויט רבי יהודה. פרעגט די גמרא, וואס דארפסטו עס איינזעצן מיט פחותה משלש שנים ויום אחד? זעץ א נארמאלע גיורת. א גיורת, זעץ איין די משנה ביי גיורת. פריער האבן אונז נישט געוואלט. ווייל פריער האבן אונז נישט געוואלט ווייל אונז מיט די גר בממזרת תנאי. אבער יעצט האט עס איינגעזעצט די משנה אז ער רעדט פון כל ה פון קהל מיינט קהל כהונה. בסדר. זעץ איין אז אונז קומען דא, די מחלוקת דא איז די מחלוקת פון א גר. און דאס איז נישט געשטאנען פריער אין די משנה. ס'שטייט פריער אין די משנה וואס די תנא קמא האלט, נישט געשטאנען וואס רבי יהודה האלט. איז די גמרא ונוקמה בת שלש שנים ויום אחד, ואפילו רבי שמעון בר יוחאי. גמרא ניין, אם כן מצידא תברא. ס'שטימט נישט מיניה וביה, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז דא טעמא דבת שלש שנים ויום אחד. פארוואס פארוואס מעג זי חתונה האבן מיט א ממזרת די גיורת? די גיורת וואס טאר נישט חתונה האבן מיט א כהן, פארוואס מעג זי לויט די חכמים, לויט די תנא קמא חתונה האבן מיט א ממזרת? ווייל זי איז אסור לבא בקהל. פיין, וואס וואלט איך געזאגט? הא פחותין בת שלש שנים ויום אחד, דמותרת לבא בקהל כהונה, ווייל לויט רבי שמעון בר יוחאי, א א א אויב זי איז אויב זי מעג יא חתונה האבן מיט א כהן, איז וואס וואלט דעמאלטס געווען די הלכה? איז אסורה לבא בזה ובזה? איז אסור חתונה צו האבן מיט א ממזר? מיר איז נישט אמת. הן הפחותין בת שלש שנים ויום אחד דרבי שמעון בר יוחאי דמותרת לבא בקהל כהונה מותרת לבא בזה ובזה. די גמרא אזוי, די גמרא זאגט, זעץ איין די משנה, אז די משנה רעדט, וואס מיינט כל האסורין לבא בקהל? לאמיר פארשטיין וואס די משנה זאגט, ערשט plain די הלכה. יעדער מענטש וואס טאר נישט חתונה מיט די קהל, מעג חתונה האבן מיט די קהל פון סטיגמע. ס'איז דא א קהל, איז דא די קהל וואס מ'וועט רופן די סטיגמע קהל. סאו ס'איז דא די general קהל. עס שטייט אין די משנה אז יעדער וואס קען נישט חתונה האבן מיט די general קהל, איז מותר חתונה צו האבן מיט די סטיגמע קהל. איז זאגט די גמרא אז, די גמרא וואס מיינט דאס? איז מ'קען נישט מיינען אלע מיני זאכן וואס שטייט אין די פריערדיגע משנה, און מ'קען נישט שטיין די משנה מיניה וביה אויך נישט, פיין, זעצט די גמרא איין די משנה אז מ'רעדט קהל מיינט נישט די general קהל, מ'מיינט כהנים, און מ'רעדט דא פון א גיורת, אז א גיורת וואס טאר נישט חתונה מיט א כהן ווייל זי האט א דין זונה, זי מעג חתונה מיט א ממזר, רבי יהודה האלט אז נישט, דאס מיינט די משנה צו זאגן, פיין, פרעגט די גמרא, פארוואס האסטו איינגעזעצט די משנה, רעדט נאר פון א גיורת וואס איז אונטער 3 יאר אלט און די משנה גייט קעגן רבי שמעון בר יוחאי, זעצט די גיורת איין א נארמאלע גיורת וואס איז 20 יאר אלט, און מען רעדט אפילו לויט רבי שמעון בר יוחאי. און מען זאגט plain אזוי ווי איך האב געזאגט א מינוט צוריק, איינער וואס טאר נישט חתונה מיט א כהן ווייל זי איז א זונה, מעג חתונה מיט א ממזרת. נאר איך קען נישט. פארוואס? ווייל ווייל אויב דאס וואלט געמיינט די משנה, וואס וואלט געווען די נעקסטע step? ווען מעג א כהן חתונה מיט א גיורת, מיט א ממזרת, ווען מעג, I'm sorry, ווען מעג א גיורת חתונה מיט א ממזרת, נאר ווען זי איז אסור לבוא בקהל כהונה, אבער א גיורת וואס איז מותר לבוא בקהל כהונה, וועלכע גיורת איז מותר לבוא בקהל כהונה לויט רבי שמעון בר יוחאי? א פחותה בת שלש שנים ויום אחד, איז דעמאלט זי איז מותר לבוא בקהל כהונה, וואלט איך געזאגט naturally פון די משנה, אויב דאס איז די rule, איז זי אסור לבוא בזה וזה, מעג זי נישט חתונה מיט א ממזרת. עס איז נישט אמת, זי מעג יא. זי מעג חתונה מיט ביידע. זי א גיורת פחותה בת שלש שנים ויום אחד מעג סיי חתונה לויט רבי שמעון בר יוחאי, סיי חתונה מיט א כהן, מיט א כהן, און סיי חתונה מיט א ממזר, מיט א ממזר. און ממילא וואלט די משנה נישט געשטימט. מוז זיך איינזעצן די משנה אז מען רעדט נישט ווי רבי שמעון בר יוחאי, און מען רעדט דווקא פחותה בת שלש שנים ויום אחד. און ממילא איז דאס פיין. זאגט די גמרא מצוה דתברא, אלא תמר בת שלש שנים ויום אחד ופחותה בת שלש שנים ויום אחד מותרת לבא בקהל כהונה, וואלט איך געזאגט אסורה לבא בזה ובזה, ס'איז נישט אמת, הרי פחותה בת שלש שנים ויום אחד לרבי שמעון בר יוחאי מותרת לבא בקהל כהונה מותרת לבא בזה ובזה. פיין. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט. איך פארשטיי שוין נישט גארנישט. וכללא הוא דכל האסורין לבא בקהל כהונה מותרין לבא בזה ובזה. דו קענסט מאכן אזא rule, פיין. וואס האסטו יעצט איינגעזעצט די משנה? לויט דיך, לויט רבי יהודה, ווי אזוי האסטו, רב יהודה, ווי אזוי האסטו איינגעזעצט דעם משנה מחלוקת תנא קמא מיט רבי יהודה? כ'פרעג, וואס איז וואס איז מחלוקת? מחלוקת איז אזוי, ער האט געטייטשט די ווערטער אין די משנה, כל האסורים לבא בקהל כהונה, מותרין לבא בזה ובזה. יעדער איינער וואס איז פסול פאר א כהן מעג חתונה מיט א ממזר. דאס האט ער געזאגט. לויט תנא קמא רבי יהודה דינגט זיך. דאס איז נישט אמת. ס'איז דא טויזנט מענטשן וואס קענען נישט חתונה מיט א כהן און זענען כשר'ע אידן. א גרושה, א גרושה קען נישט חתונה מיט א כהן, און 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 זי טאר נישט חתונה מיט א ממזר. און מען גייט געבן פון דעם נאך דוגמאות. א חללה, יא, א א א א חללה וואס זי טאר נישט חתונה מיט א כהן, יא, א פרוי וואס איר על די קינד פון א גרושה וואס וואס זי איז א חללה, זי טאר נישט חתונה מיט א כהן, זי טאר נישט חתונה מיט א ממזר, זי קען חתונה מיט א לוי, קען חתונה מיט א מיט א ישראל, no problem, זי קען נישט חתונה מיט א כהן. איז דיין rule נישט אמת, דו קענסט נישט איינזעצן די משנה אז קהל מיינט קהל כהונה און זאגן אז יעדער איינער וואס טאר נישט חתונה מיט א כהן קען חתונה מיט א ממזר, די rule איז נישט אמת, ס'הייבט זיך נישט אן. כללא, כל האסורים לבא בקהל כהונה מותרין לבא בזה ובזה, ואלמנה גרושה וחללה זונה דאסורים לבא בקהל כהונה ואסורים לבא בזה ובזה. וסי, איז די flip side, הא מותר, אסור, אז איינער וואס איז מותר לבא בקהל כהונה, יא? meaning דו זאגסט אז יעדער וואס איז אסור לבא בקהל כהונה איז מעג חתונה מיט א ממזר, איז יענע part פון די rule איז נישט אמת, יא גרושה זונה חללה איז אלץ שטותים, ס'איז נישט אמת, ווייל די אלע פרויען מעגן נישט חתונה מיט א כהן מעגן יא חתונה האבן, I'm sorry, מעגן סיי נישט חתונה מיט א כהן און סיי נישט חתונה מיט א ממזר, so יענע part פון די rule איז נישט אמת, און די אנדערע זייט פון די rule איז אויך נישט אמת, אז יעדער וואס איז מותר חתונה צו מיט א יעדער וואס איז מותר חתונה צו מיט א ממזר, יעדער וואס איז. מותר חתונה צו האבן מיט א כהן, איז אסור חתונה צו האבן מיט די דאס איז ווייטער נישט אמת, פארוואס? ווייל א גר, וואס דאס איז דיין rule דא, וואס בעצם בעיקר ווילסטו רעדן פון א גר, איז נישט אמת, ווייל א גר קען סיי חתונה האבן מיט א כהן, ניין, יא מיט א כהנת, יא, א גר קען סיי חתונה האבן מיט א כהנת, און סיי חתונה האבן מיט א ממזרת, so דיין rule שטימט נישט קיין שום גארנישט, ווייל א גר שמותר בכהנת מותר בממזרת. פיין, איז די מהלך קהל קען נישט מיינען קהל כהונה. אלא אמר רב נתן בר אושעיא הכי קאמר, כל כהן ש כל שכהן אסור לישא את בתו, ומאי ניהו גר שנשא גיורת כרבי אליעזר בן יעקב מותרין לבא זה בזה. פיין, מען רעדט פון עפעס אנדערש. די rule איז אזוי, יעדער איינער וואס א כהן קען נישט חתונה האבן מיט זיין טאכטער, מאיזה סיבה שהיא, מעג יענער חתונה צו האבן מיט א ממזר. אין אנדערע ווערטער די rule האט זיך נישט געטוישט, ס'איז די זעלבע זאך ווי מ'האט שוין געזאגט פריער. basically מ'רעדט פון די זעלבע מחלוקת ווי תנא קמא און רבי יהודה אויב א גר מעג חתונה מיט א ממזר אדער נישט. That's bottom line. די שאלה איז ווי אזוי טרעף איך די גר דא אין די כל אסורים לבוא בקהל. איז אונזער ערשטע try געווען אסורים לבוא בקהל כהונה, דאס האט נישט געשטימט. און יעצט האבן מיר א אנדערע rule. ס'איז פשט אזוי, כל שכהן אסור לישא את בתו, א גר מיט א גיורת האבן חתונה, אונז האבן געשמועסט אז א א גיורת, א גר טאר נישט חתונה מיט א גיורת, פיין. וואס איז אבער א גיורת, א א א פרוי וואס איז נישט קיין גיורת, ווייל ביידע פון די עלטערן זענען גרים, מעג א כהן חתונה צו האבן מיט די טאכטער אדער נישט? איז א מחלוקת רבי אליעזר בן יעקב און די חכמים, און יא, רבי אליעזר בן יעקב איז איז רבי אליעזר בן יעקב האלט אז עס איז אסור, רבי אליעזר בן יעקב האלט אז ווען א גר האט חתונה מיט א גיורת איז א כהן טאר נישט חתונה מיט די טאכטער, און ממילא אונזער משנה קומט זאגן אז אזא מענטש אז די second generation איז מותר מותר מיט א ממזר. און אויף אזוי ווייט ווי ער הייסט נישט קהל און whatever איז ער מותר מיט א ממזר. און די משנה גייט לויט רבי אליעזר בן יעקב און רבי יהודה דינגט זיך. ווייטער ווייל רבי יהודה דינגט זיך אז any גיורת טאר נישט חתונה מיט א ממזר. רבי אליעזר בן איז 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 לאמיר זעהן נאכאמאל. אוי נאמר רבי אליעזר בן יעקב אויך קאמר כל שכהן אסור לישא את בתו מאי ניהו גר שנשא גיורת כרבי אליעזר בן יעקב מותרין לבא זה בזה. ניין איך מיין איך האב נישט גוט געלערנט. ער רעדט נישט פון די קינד. ער רעדט אז איינער וואס איינער וואס מען קען נישט חתונה מיט די קינד איז קען מען נישט חתונה מיט דעם מיט דעם איז איז די מאמע מותר לבא זה בזה. דאס וואס מיינט צו זאגן. אויב איך קען נישט וואס? די קינד יא לכאורה רעדט מען נישט מען רעדט נישט פון די קינד איך האב געמאכט א mistake. ער זאגט אזוי אויב א כהן קען נישט חתונה מיט די קינדער זענען די עלטערן מותר לבא מיט א ממזר. רבי יהודה דינגט זיך ווייטער די זעלבע מחלוקת ווי פריער אז רבי יהודה האלט אז א גר קען חתונה א גר טאר נישט חתונה מיט א ממזר. זאגט די גמרא וכללי דכל שכהן אסור לישא את בתו מותרין לבא זה בזה, נישט אמת, אפילו די כלל איז נישט אמת, אז איינער וואס א כהן קען נישט חתונה מיט זיין קינד איז איז מותר לבא זה בזה, פארוואס? שהרי הרי חלל שנשא בת ישראל, חלל שנשא בת ישראל, דכהן אסור לישא את בתו, ואסורין לבא זה בזה. א כהן מעג נישט חתונה האבן, א כהן וואס האט א קינד פון א ישראלית, יא? א כהן, א חלל, וואס האט חתונה מיט א ישראלית, איז די הלכה איז אז די נעקסטע זון איז א כהן חלל, יא? יעצט איז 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 די טאכטער, רעדן מיר די זון איז נישט נוגע יעצט, די טאכטער איז א חללה, און א כהן טאר נישט חתונה מיט א חללה, און ממילא דא האסטו א דוגמא ווי די מאמע וואס איז א גוטע ערליכע אידישע פרוי וואס קען נישט חתונה מיט א ממזר בשום פנים ואופן, איר קינד איז פסול לכהונה, איז ממילא די כלל וואס מ'האט געוואלט זאגן אז יעדער איינער וואס די כהן קען נישט חתונה האבן מיט די קינד איז די עלטערן מותר לבא בממזר איז נישט אמת. גמרא ניין, לא קשיא כרבי דוסתאי בן יהודה. אונז האבן געלערנט רבי דוסתאי בן יהודה האלט אז א כהן וואס אז די איינציגסטע וועג ווי די קינד גייט זיין נישט כשר איז נאר אויב די איז נאר אויב די מאמע איז אויך פסול, אויב כהן נשא חללה נאר דעמאלטס, אבער א כהן וואס האט חתונה מיט א בת ישראל, א חלל וואס האט חתונה מיט א בת ישראל, לויט רבי דוסתאי בן יהודה זענען די קינדער כשר'ע ישראלים, די טאכטער מעג חתונה מיט א כהן, און ממילא אין הכי נמי דער case, זאגט די גמרא אונז האבן נישט געהאט לויט רבי דוסתאי בן יהודה, אין אזא case איז טאקע די קינד מותר לבוא מיט א כהן, איז עס שטימט זייער גוט, און ממילא די rule איז נישט קעגן אונזער משנה. וואס? ניין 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 ניין, מ'רעדט נישט די טאטע חתונה מיט די טאכטער, מ'רעדט איז אזוי, ס'מיינט אויב די טאכטער, ס'מיינט אויב די טאכטער איז אסור חתונה צו האבן מיט א כהן, any any situation ווי די טאכטער איז אסור חתונה צו האבן מיט א כהן, איז איר מאמע מעג חתונה מיט א ממזר, אדער דער פסול דארט אין די whatever מעג חתונה מיט א ממזר. וואס רעדט מען פון? ווער איז די איינציגסטע וואס זייער טאכטער איז אסור חתונה מיט א כהן? ס'איז א גר וואס חתונה מיט א גיורת, זייער טאכטער קען נישט חתונה מיט א כהן. אין אנדערע ווערטער גייט טייטש פון די משנה זיין, א גר קען חתונה מיט א ממזר לויט תנא קמא נישט לויט רבי יהודה. ס'איז די גמרא ס'קען נישט זיין דאס איז טייטש פון די ווערטער כל האסורין לבא בקהל, פארוואס ווייל די rule איז נישט זיין אמת ווייל ס'איז דא א אופן ווי אפילו די קינד איז פסול פאר א כהן נאך אלץ די מאמע טאר נישט חתונה מיט א ממזר, למשל א כהן וואס האט חתונה מיט א בת ישראל, א חלל וואס האט חתונה מיט א בת ישראל, וואס די טאכטער איז א חללה, זי טאר נישט חתונה מיט א כהן, און נאך אלץ, קיינער דארט טאר נישט חתונה מיט קיין ממזרים. זאגט די גמרא ניין, נישט דא אזא זאך. א כהן האט חתונה מיט א מיט א בת ישראל, די קינד טאקע כשר, ממילא איז נישט קיין קשיא. גמרא ודאי חלל שנשא חללה, די כהן אסור לישא את בתו ואסור לבא זה בזה. אה, checkmate. א חלל האט חתונה מיט א חללה. וואס דאס איז זיכער א כהן טאר נישט חתונה האבן מיט די קינד דארט, מיט די טאכטער, איז איז נאך אלץ קיינער דארט טאר נישט חתונה האבן מיט א ממזר, ווייל זיי זענען פסול פאר כהונה, אבער זיי זענען נישט פסול פאר כלל, ותו הא מותר אסור, די flip side איז יא אמת, ווייל א גר שנשא בת ישראל, א גר וואס האט חתונה מיט א בת ישראל, וכהן, מותר לישא בתו, און א כהן מעג יא חתונה האבן, ווייל נאר א גר גיורת טאר מען נישט, אבער א גר מיט א בת ישראל איז א כהן מעג יא חתונה האבן מיט זיין טאכטער, און מותר לבא זה בזה, און דער גר קען חתונה האבן מיט א ממזרת אויכעט. דער גר קען די זעלבע זיין די זעלבע צייט זיין חתונה געהאט סיי צו א ממזרת און סיי צו א כהנת, ממילא די rule אז איינער וואס א כהן קען נישט חתונה מיט זיין טאכטער קען נישט חתונה זיי אלא אמר רב נחמן בר אבויה הכא ממזר מאחותו ממזר מאשת איש איכא בינייהו יא מען רעדט דא די מחלוקת אין די משנה איז עפעס אנדערש אינגאנצן די שאלה איז וואס איז די גדר פון א ממזר ווער מעג חתונה מיט א ממזר די שאלה איז אזוי אונז האמיר דריי שיטות אונז גיימיר ענדיגן מיט דעם אין נאך א מינוט אונז האמיר דריי שיטות ווער איז א ממזר וואס איז א ממזר רבי עקיבא האלט anyone וואס דא א לאו אונז האבן שוין געשמועסט דערפון anyone וואס די תורה זאגט האב נישט חתונה מיט יענעם למשל א כהן מיט א גרושה איז א ממזר רבי שמעון התימני האלט ניין ס'איז נישט אמת דאס איז איבערגעטריבן א כהן דאס איז א חלל פגום whatever you want א ממזר איז נאר איינער וואס איז דא א כרת אדער מיתת בית דין חתונה צו האבן, למשל קרובים, א שוועסטער, א שניר, א טאכטער, א שוועגער, whatever you want, נישט אלעס וואס איך זאג, א טאכטער איז מיתה, איז איז מיתה, יא, איז דא מיתה איז דא כרת, so א שוועסטער למשל איז א כרת, איז דארט איז רבי שמעון התימני האלט אז כריתות איז אויכעט, אז כרת איז א ממזר, און די דריטע שיטה איז, ווער איז די דריטע שיטה דא? רבי יהושע, רבי יהושע זאגט נאר מיתת בית דין, נאר אשת איש מיט פיין, נאר די זענען, נאר די זענען, זענען, זענען ממזרים. איז דאס בעצם די שאלה אין אונזער משנה, אז וואס? אז כל האסור לבא בקהל איז מותר לבא זה בזה, און מעג חתונה האבן מיט אנדערע ממזרים, איז וועם רעדט מען פון? איז דאס איז די מחלוקת בעצם, דאס איז די שאלה איז ווער הייסט א ממזר? איז דאס זאגט אמר רב נחמן אמר רב נחמן בר אבויה הכא ממזר מאחותו ממזר מאשת איש איכא בינייהו תנא קמא סבר פון ממזר מאחותו נמי הוי ממזר וועגן דעם קען זיך חתונה מיט אנדערע ממזרים רבי יהודה סבר ניין ממזר מאשת איש הוי ממזר מאחותו לא הוי ממזר און וועגן דעם איז איז א איינער וואס איז אסור לבא בקהל דהיינו א ממזר מאחותו לויט רבי יהודה טאר נישט חתונה מיט א ממזר ווייל ס'איז צוויי ס'איז נישט נישט א עכטע ממזר א ממזר מאחותו זאג מיר מאי קמשמע תנינא איזהו ממזר כל שהוא בלא יבא דברי רבי עקיבא איינער וואס דא א לאו שמעון התימני אומר כל שכן בכרת בידי שמים ולא כדבריו רבי יהושע אומר כל שכן במיתת בית דין ממילא וואס דארפסטו א איבעריגע נאך א משנה? פיין, דאס איז נישט די מחלוקת. אמר רבא א נייע מהלך, גר עמוני מואבי איכא בינייהו וכו'. אז פשט אזוי ווייטער וועלן מיר צוריק גיין אין די מחלוקת רעדן מיר דא פון א גר שנשא ממזרת, צו א גר מעג חתונה האבן מיט א ממזר אדער נישט. יא? מעג א גר חתונה מיט א ממזר? אונז האבן די גאנצע צייט נאכאמאל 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 מיר צוריק געגאנגען צו ס'שטימט די משנה זאל רעדן דערפון די משנה שטימט נישט. מורא'דיג. אונז האמיר אונז האמיר א גר א היכי תמצא פון א גר, וואס איז א גר? אבער ער איז אסור לבא בקהל. פארוואס? ווייל שטייט ווייל סשטייט עמוני ומואבי לא יבא בקהל השם. איז ער איז א עמוני. יעצט ער איז א עמוני מעג ער חתונה איז אזוי. איז תנא קמא האלט יעדער גר קען חתונה מיט א ממזר, פארשטייט זיך די עמוני אויך. רבי יהודה, די חידוש איז אבער. זאגט די גמרא. איז איז און רבי יהודה אוסר מיינט נישט אז רבי יהודה אסר'ט, אינטערעסאנט, לאמיר זען אינעווענדיג. איז אלא אמר רבא גר עמוני מואבי איכא בינייהו, וואס והכי קאמר כל האסורים לבא בקהל זענען אסור לבא בקהל און דאס איז טאקע אסור, זענען אסור לבא בקהל, זיי מעגן נישט חתונה מיט קיינעם, מאי ניהו גר עמוני ומואבי מותרין לבא זה בזה מעג חתונה מיט א ממזר, אי הכי מאי רבי יהודה אוסר, פארוואס אסר'ט רבי יהודה? לכאורה זאלן זיי טאקע חתונה האבן מיט די ממזר, הכי קאמר אף על פי שרבי יהודה אוסר גר בממזרת אין general, אזוי ווי מ'האט געשמועסט ווייל ער האלט אז קהל גרים איקרי קהל אז א גר איז קהל השם, דאס איז נאר הני מילי גר דראוי לבא בקהל איז איקרי קהל, אבער גר עמוני ומואבי דאין ראויין לבא בקהל איז לא, און ממילא אין אזא אופן איז רבי יהודה נישט אוסר, רבי יהודה איז אוסר בדרך כלל און דא איז ער מתיר. און למעשה אונז האבן געהאט פינף זעקס מהלכים וויאזוי מ'דארף לערנען אונזער משנה צו פארשטיין וואס מיינט כל האסורים לבא בקהל מותרין לבא זה בזה. ווער איז מותר לבא בקהל און ווען דעם איז מותר לבא זה בזה און פארוואס זאל רבי יהודה אסר'ן? אונז זעמיר געבליבן ביים מסקנא אז אונזער משנה רעדט פון א גר עמוני מואבי וואס זיי זענען טאקע אסור לבא בקהל ווייל לא יבא עמוני בקהל השם און אפילו רבי יהודה וועט מתיר זיין אפילו בדרך כלל רבי יהודה אסר'ט א גר בממזרת ווייל א גר איז איקרי קהל וואס הייסט אויך קהל השם דא איז ער מודה אז עס איז אסור ווייל א גר עמוני מואבי איז אסור לבא בקהל השם.